Bertemu lagi dengan saya Komsin Channel. Kali ini saya akan memijat perut seorang wanita yang kaku ini karena sering batuk. Dan pijatan ini dimaksudkan untuk mengendurkan perut yang kaku dan juga membuat perut menjadi lebih nyaman. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton, yang sudah subscribe, yang sudah like. Terima kasih sekali. Semoga video ini dapat bermanfaat, menghibur, dan juga menginspirasi untuk selalu menjaga kesehatan. Itu masalahnya gara-gara ngewatuk terus. Jadi kan nunggu sekarang setelah aku irit. Orang anyap. Ngewatuk tadi ini utangmu sendiri kan kencang. Cuma guru-guru itu diwaktu sih. Itu penyakit labung kan bro. Yang oleh, mau daging sesuatu nak menolak ketemu. Dia ini panikin toh, kalau tak kali. Kopi yang maris nih.
Kopi ya daging kan anu sudah atas sih. Dadi anu. Ora aku daging teko ora. Malah kepenak mawon. Lambung. Atas sih lah dene. Ora dipamah teh. Pamakan sing barang atas kan tetep atas sih. Aku kadang-kadang umat nunggu tak nganu lek sekolah tak blender. Masa Encen. Memang mati lagi oleh dengan itu panas. Hanya berbiduran kalau katanya. Kene sing anu. Iya, Cilor sing kene. sing iki ya malah. Sing iku ya. Sing iki. Mulai tak kegranu gremet kluyur mengisor. Krasa iki gremete. Dan sakno ora duwe gula. Ora duwe. Gue kadang-kadang gremet mendhuwur utawa centang ngono. Nek gula aku ora duwe, nek darah dhuwur. Wong aku ya ora tau ngombe manis-manis, jarang. Apa meneh mari masuk jarang blas. Aduh. Yo jamak kuwi to nek ya tadi. Setengah 6. Ini kan bisa nih. Boleh nanti pe. Mereka maju.
Terima kasih sudah menonton. Bagi yang belum subscribe silahkan subscribe.